Setreik guys. Wih, acungan kan dia, acungan. Wih. Ada tuh kan dia, Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys semuanya. Berjumpa lagi di channel saya. Kali ini rencananya kita akan mancing ke laut ya guys. Ini adalah peralatannya. Kita udah ready semuanya. Dari kendaraannya, terus ini buat tempat ikannya nanti. Dan kali ini kita akan menuju ke daerah Jampang ya guys. Nanti mancingnya di tengah laut ya guys. Ini ada jorannya juga. Kita udah komplit semuanya dan kita tinggal berangkat. Yuk ikutin videonya sampai tuntas. Ini sekarang kita sudah berada di tengah jalan, sudah mau mendekati ke tempat tujuan ya guys. Maaf video sebelumnya saya tidak rekam karena ini juga kita tadi berangkat dari jam 11, ini sudah mau jam berapa, jam 2 ya guys. Jadi perjalanannya lumayan cukup jauh ya guys, dari Parung Kuda sampai Jampang itu ya guys. Ya kita sekarang berada di jalan di daerah laut Jampang ya guys. Dan ini pemandangannya cukup indah juga ya guys. Buat kalian yang mau touring, mau berlibur, mau mancing, silahkan datang ke tempat ini ya guys. Dijamin memuaskan ya guys. Tapi sebelum kalian lanjut ke video yang lain, alangkah baiknya kalian like, komen, bagikan, dan subscribe juga ya guys. Jangan lupa loncengnya dibunyikan. Mungkin suaranya nggak begitu jelas karena anginnya cukup kencang ya guys. Sebentar lagi kita udah nyampe ke tempat tujuannya. Rencananya sih kita mau mancing di tengah laut. Kemungkinan mancingnya di malam hari karena ini aja udah menunjukkan pukul 2 ya guys. Ini belum nyampe juga. Mungkin nyampe ke tempat tujuan itu sekitar pukul 3 ya guys. Jadi ke tengah lautnya juga kita membutuhkan waktu lama. Mungkin di tengah laut sekitar jam 7-an ya guys. Kita mulai mancingnya itu di tengah laut sekitar jam 7 malam ya guys. Kita rencananya nginep di tengah laut ya guys. Ikutin videonya sampai tuntas. Rehat sejenak ya guys untuk melanjutkan perjalanan ini karena alhamdulillah kaki dan tangannya pegel banget ya. Alhamdulillah guys sudah sampai di tempat tujuan. Sekarang kita naik perahu menuju ke tengah lautan ya guys untuk mancing ikan di sana. Kata warga daerah sini sih sekarang lagi banyak ikan. Jadi orang kudu molor selat. Kru pagang para nelayan yang akan mencari nangkap ikan.
ikan subuh nah tuh. Kote mulai jam 1 ke 6 empol seutik. Masih mega. Pasti kasih mega sama dirinya. Pas saya pas kena dosa dirinya. Aduh. Ini mah dia kembali kasih mega eta. Oh, dia yang mulai 12. Tapi karena cepat kada apa sampai kada ka4 nu kitu we. Ah, ini kumaha hayang lagi lah. Ah, geus tarik Chan. Itu narik Chan itu. Awas, Rika. Jamrut turun sunset. Trek guys. Wes, acungkan ka dia, acungkan. Wes. Ada tuh ka dia, bisa newak. Nilaiin kameramen mana kah? Ya. Nyeri huntu. Kita udah sampai malam hari lagi ya guys. Kita menginap di tengah lautan. Alhamdulillah strike terus guys. Sini bermacam-macam ikan, ada ikan tongkol, ada ikan apa namanya ya, kalau di Sunda itu eteman, bahasa Indonesianya apa, di kolom komentar silahkan. Dan banyak ikan lainnya ya guys. Alhamdulillah
Mancing kali ini kita dapat banyak guys. Oke guys, sampai di sini dulu video Setreik. tunggu video berikutnya. Mana ikannya? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.